Ubwansu bw'omuguzi. Na ndo mwanchi omulirero Ndizi TV no kwigana kwane mna kwaberego koego kya kubwatemero berio yonsi ya Ndizi TV nabwo obwansu bwo mugusi cyaragire chinsesa to cyabona mugoroba cinga kingo kwarigana SMS mayangu manyenara yana kwariganira senkira ere yobwekranu kore ni tanke imatika turanyore gatiyari kwariganira tie asenkira ere yobwinge. Hakuna haja ya vita, kuharibu mali ya wananchi, kuiba mali ya wengine, kulete maafa. Mimi nawauliza Wakenya tuungane, hatuna nchi ingine. Nchi yetu ni moja. Raiwense Dr. William Samoei Ruto kugania Bakenya gotwara obwa mateboro byase kirenga gyokoreto omorembe na boiga magendro imense ya Kenya. Azimio will in any case not accept any positions from this administration, because Azimio has already taken a position, and our position is with the people of Kenya. Egatia barai kurwa sobo mobwa Azimio la umoja wa Kenya koenekia kogendera gotena na Bakenya no nyamagiga yo Muraibwense kugania koreto gwatanne ka sobo mobwo. Yagi no iri chibese cyo kora magenderero na gabana ka iyo ga kari ko ira chibese chigwati chinde ntoroje ipandiko bigorokia aba pare nero siru mu MC yegete chibeso konyoranga yoko irano kwemrungania kwa bamenyi bensemo ya Nyagisai bakomocho mu MC Yagi asogotaikirania magenderero. Ayamuna enda mango mwanchi umulgeringo kwarigania senchira ya bene ringo manya senchira ere yowe kiranu ere triane Evelyn Osero audia tukubatrana sense mai manyariro niga koro kwa Lydia Mose na wego sara mumanyi nero kwene ketbicha neriogi cha wikera senchira ya bene ekira bonongo ko manyamuna na bako gendera gotonyora sense mo ya Facebook wetra Ndizi TV News Digital asense mo ya YouTube watonyora wetra Ndizi TV News na wega se website yaito wetra www.ndizitv.net erio togendere gusanga asobwamo ama sesa tasobo ikranu toko ya chaka senchira ya bene awase abamenyi korwa sensemo ya Nyagisai yego toka ase wodi ya Nyakoe bunge tutu chache South Bay County ya Kisii babere bawesokia na kwemurungania askire bakorokorobe kanali tkoria rero kwemurunganiria okoira na magega kwa magendero aseseme yoniko abaka mu mochemo MCB wodi ya Nyakoe Cosmas Oyagi anene ase ogotaikirania obwagachi gwechipara amache chibasari egatie binde ebinkoroboti rwaso Ikiranu twarganira muri Keto Mildred Mumanyi. Abamenyi banyagisai ase wadi ya Nyakoe ni gobesokia bakorobekana aso wesigolia kwa magenderero asensemeyo egatia bochipara amache egatia yande amange asebona bange bagendete kumubolia asa kuira chibesa chamagenderero chipare chira iko chigendete gosarika iko chiyoru mugete mwora mutonya kobeku gotogote bigunga ngentu arwe ntu agete kure isaine tokorwa magendero turara ntakane ndio se akonyirega ababula kambalega cintakana toto ni simbalega bana kwa unone pasa none gato ingo choro toroserie roche okanga gotoroserie koranje tinjo toroserie amache tanyora saba mina toko Yagi no iri chibese cyo kora magenderero na gabana ka iyo ga kari ko ira chibese chigwati chinde ntoroje ipandiko bigorokia aba pare nero siru mu MC yegete ayenga yure abangeni go bamumocha ase okubonereria kemagenderero engaki agokora amagendero ase wadiyo iwo totagitome ki quality ekero kora magenderero onyine chibaseri kwabeka equality taliye opagusi abantu banyumba abantu bekasinyo abantu banyumba okolika
bekange bintu katikati nandi nyura kere kona mura likwale gutara kwale kurichikura nigo basaba umugavana Simba Arati wasanania na kubakonya asa magenderero ase ensemeyo wono bwito yaito ase governor please governor topoke ngocha tulenjera tulegocha nonya nabo omoteli we committee ye Chibasari kurwa ensemeyo Boniface Onduko nigesokiana kumoegerera omo MCA asensemo ye Chibasari asekeria bunanko ena nale Chibasari asensemiyo ase obwikirano twasa abantu banyagisai ni tutoka benefit mono because we are lucky eto review nare ngo basaba bana ndimo batokonya kuruto mwambia magena na forms into konya wara kababa to erero ti forms yase muna jiko ba unanje na wande bune representative tani ko na tani manje wala tayo se mwambia ndangi tuchari ndare nanje na wande ko presenter ba manyagisai ase omukyoito buna egeta senikandize TV elikomokera omo MCA wensemeyo lyokoiraniria amabolio y'abananchi nigo anyora amatunda enga kyomwe MCA Cosmas Oyagi aisokiana gukwanira emiroberia begete lyogoikirania amagenderero manyana bonigo aigerera ase okomocha uyo kabere omo MCA wensemeyo uchako mwachinga kichinyororo eligoikirania amaganyo y'abamenyi bensemeyo para cha nyaksai ninje begeta se budget chipara isato chitakero cha komutini kominomo inche mno MCO batimbu atibe sambegete mo bongo chikolemere para nje para nganye beka se budget executive wa implement abantu ba ku implement e budget ito ya Kisi County na abantu ba ku executive asomoga banaro chibe samna bona iga nimbegete 2 million as a climate change ejine chibasa chikor World Bank already check Kisi County asenge njege sima kelkia nyaksai kiwate problem estime ko to na ande ten inkaranga mbiyambe ka 2 million tokore gan tokore ngari application to rusie pambo ye estima to beke pambo ye sola alafu na ande to ligi chi pipe to beke to ye tokore to tokore ngari application to ri activity ya macha ya so yego chasa asabantu so na ko sabantu banyaksai ka kia so wanja kwenu ngomolembe mbakwarire gasi tiasa nero rore kwenya gokoro na former MCA ona bwete chikura ale gusaba mheshimiwa Amizi angeriba gankorera abantu banyakisa yimero nkuripotera egeta senikandize TV eletaliane Mildred Momanye Miamano Ameriketo Mildred Mumanyase oroboti ururikirano abasayebeke gori ya Gen Z nigo bagendrete koboriwa kwa serikali chinga kinyororo irogo ikerania amaganyo abo gukwana niga babwatani be sekta ya matatu kurwase omucho busongo bago babere bagutuguterare chinguma buna nigo baganitie go cyagokora okorobekana nonya nabo nigo baba koyenekia gotamenterwari gori rechtika asekorende bayenekirura nigo badachiye ko bwatrana ne serikali ya county ya Kisi asokoyenekia obo Burubia roboti orwa soboime nigo rwariganire n'umuriketo Frida Kerubo bunentere ya moyo gotinya obokoreri ase sekta ya matatu nigo aboncherya batwarege karone gatiye bitago byoburindi okwana omugambi korwase location ya Jogo Elijah Ongera nigo aerera okubwaterana nabo igokwenekia omurembe chinga kicho bokoreri bwabo pero twanyorana mukutano na wafanyikazi wa matatu korwa Kisi na isiko ya Kisi twakwana mangana maya monegento twasingatia no morembe naende to maintain omorembe naende karto kolega situ ya matatu tutwara maskani naende tolere aba apiria baitu muna tokuba leta town na kwarusiororo tubabulno maskani Chinga kicho boigoni go abori abasaye ba Gen Z gotiga okorobekana na kwa serikali chinga kicho goikerania amagani abo bantu batebya abana igori amangana yagendrete batige koko nako gokora korobekano konge batiro korobekano konge serikali ya igure serikali bono nagendrete ko implement ibintu bibateba tiga byadinga kera abantu baito matatumbu ya monesiga cia bakora igasi okonya abantu baito kubarusi masinane ko barete town na kubarusi town gochi omunyakerogo bwabakori emeremo ase sekta ya matatu okongo mose nigatuguterale chinguma ase mitandao bunani go baroberetie okorobekana asene kebuna mbali tayare asokubwaterana ne serikali ye county tusekwirana se semo ye serikali ye county
tutagite tugwaterane fununu ne rero mutandao ensinini ebatebanga omagoma norororo abantu bamatatu ndi naro begato omagoma ande bakanire magoma toyo Boigonigo abuli mugavana we county ya Kisii Paul Simbarati kubainyora asensemo yechibasari His Excellency ainyora abantu aba una bantebya bantu magochi asale chipasi ali abate abambali goikera asengenjo yake abakuboka botuko nandabira na botuko Your Excellency twari ko gusaba onyore abantu abaito asesemo ye chipasari ocho ba consider mono a sector ya matatu obeko muntu oyo morro or special okolire abakoli ba matatu emiremo nga chipasari ngonyora bali tali boigo Mbaba bakwalingania amagendero ime county ya Kisii anena sibaba kweneke bunani goli stika litaraba likomentwa ekoti ya county ngochere kere koti ya county gocha alina magendera gocha se county pero to koligereria sachinde okwaramiko kabantu baito bali kwaramika igoro ye yogote bomogoma estika His Excellency oruro te former governor Thomas K Ongwae na begete stika 2500 His Excellency Paulo Simbarati oibonole our current governor tara amenda stika nonya ne shiringa ya moyuka otherwise the finance bill ya sogeta ya itete ya fefete binte binge iyo ebibitagere torramike jerende yonse Kurende ni gobaganirie omulembe kwene kigwa eri kwegendereria ase ogoikirania obokoreri bwabo Munantu abantu ba matatu togusabanya sato konye turari omulembe gentekene twachara subwamo nkitogotebania mpaka twachire na chief gaiga gentekene nekero turi biashara gari stage turari omulembe nekero omulembe okorolekana twakwanira abana aba baitonga genteke kereiga ili abana abaito barorekane bakoteba nga yaya twarorira seje ikere boniga nonye na abaibuli baito banjira niro omulembe ororekana ase turi Frida Kerubo Ndizi TV Miemana umuriketo Frida Kerbase orobo tioruri kranuni gabe bori kurase skuru ya sekondari ya Yegi Adventista ya Rio Tero abere bakogokera gose baba bakogokera amachibwa maya ayabetega kwenekiwa ase amatemwa ye klasi ya 12 omwaka witawe 2023 nigaborokiwa kianda kurase skuru yo babete bagokore byana kurangirwa kogenda State University aseri tkoria lero baba gutwara umuyaga bwo gucengera amachibwa yo asaborokiwa baba kwewa ebyewa ao nawe gusabirwa maya iri goche kogendereria masomo abo ase chi university ni gabiburi abo nonya nabo baba wakangambia mono goche se omorokyo munene aso kogendereria eskuru eyo muri keto dipo nasanya na ikira nasayo from our medical and then finally from our first student unenchereyemo yogusirana gusegeta chisemi asaborokiwa Nigobo mogoko munene asaba ibuli b'eskuru ya secondary ya Liotero SDA chingaki babwatoka ebyebwo guchya saborokiwa bakorete bya omwako era Maiga yaye abaibuli b'ekirasi ya 12 ngo batwarege ikarobene amona abana babo unenchireyemo yokubeka emirobiri emiya yogokora asamatemu y'omwako oyo Igo twachaga abaibuli twacha koenekia na kia abana twatumite gocha saba alimu na kibagenderete na masomo Igo turi no mogoko esengenjo twacha seri tukoria lero korra abana baito naki bagokora omukia ase skuru eyega Chingaki echo abibuli abo nigo bamotogya omwalimu munene bw'eskuru eywe asobwa matobuya no mukyoye amona abalimu eywe ere akeorokereri kyo gokora buya maiga yogocha ase skuru eywe asamatuka make aerire Obuya principal yeskuru ya Liotero igaro munyamukia n'abalimu bakubwaterana babeire bago kolibuya bakanonya intu abaibuli twabeire no mogoko engenje nene yato omogoko munge abana baruga bakagende university kuru Liotero n'abana kianda Tokora nengambu ya mwana aso mwalimu omonene n'abalimu baye ngo babwateranete asengenjo y'abana baito naende berule gotokonya buna intu abaiboli asengenjo na barabwe bale buna abaiboli ase skuru e lakini ndetanga natabire principal ya Liotero ndi amona asengenjo emereme miye igwa korire amona abalimu bawo asengenjo emyaka ya magega before tarachita
Piotero niko yaingi gukwanika bobe na titwaringa no gusemerina abana mbande university mbake kangi challenge ngarora ngatigandi ya transfer asingicho umwana one muire skuru gukwanika betake ikiagera ya ruru butambe are bono twarorire nere guchibo cia tambe skuru estyle ya gukwanika bono igage gukwanika aserie ta ligi ya mono kubatekana no bwa matubuya gati y'abarimu aborokia amo n'abaiburi nigo bono bali no gosemerio konene asogo kora buya mono asamatemwa manene yo mwaka uyo iga mbae webiegu bali bakora buya ase amasoma abo naende bono iga abana bararoro ntore nobo maene namba chikomenta mono ekerengo kiri kia iguru mono namba ete bagenda chi university chinde parangana no mwana muna sote form 4 first term second term na toroche yuko bagenda ta go perform insererengia nonye nabo nigo baboria borokia gokorumukia kinga kya bayiboli betiganire bunenchira ya moyo kubasira banyari goche gwekonya asamatukare bosio abana ka bayiboli berure ko ruchinka batomire gocha se sukuru erine megoke menge yejenseye omogoko monene na se somo ugwa somire igogo chikobo monto bwengencho mambia okonya mange naende bwe lietaligiya bwe serikali yeto elietaligiya elio tonyoro obokonyi kurwa sore ase chi sector chinde chonsi echiurabe gogosoa ase obokoreri bwao oche gotokonya igotokoru esukuru fees ebakonye na inwe mwekonya abanyene esengenjo mambia nigo gochikobo monto mana Wiko ripoti ligata seni kia unambeye Mokiandizi TV kuruye skuru ya sekondari ya Adventista ya Riotero yugutuka ime ye wodi ya boge kebunge ya Kitutu Chache South litirane nkuru kwa Dipon asanya Miyamuno murikito dipo nasanya se oroboti ururikanu aba bunge nigo baboriwe kwenekia bunanko bamureka barebya abawaziri abo baba bagachoro n'umurayibwense Dr. William Samuel Ruto jinga kibarachiye wetya amarieta bo elio basobyisikorwa obokoreri ase abananchi okona negata seni Kiandizi TV nigo engineer Richard Mwebi uyokorwa se bunge ya Kitutu Chache North boigabirega kuboria abawaziri abo barachiye amarieta barachiwetiwa kwenekia bunango batkabara obokoreri borobya chinga kibaraswe ase tiabisi do bisari gete Kenya mbiri biya economy ya sarekire abanda getagote bya murayibwense Ruto atiga gotegera abandu bari sara bambisias aligereria abakenya nabo bamweta chikura nabo abadosi babo nabo bati sovereign power abategerera amangano si bitoko matebi ategerere onye tari gotegera ko ana turi kuturo abapawa sikurwa sare bono iga tutayotebia aba CS bali bachoretwe bakorera abana inji gasi bamanye na bachoretwe abana inji ndo bagwochati bakorera gasi ingia ndo basa kuiguji scandal corruption toka na bono mwaroche kinturi akoreto obuyo amaraba areto obuyo muchanga areto obuyo esike ya ng'ombe esike yebunda ebintu buna bina bitogokana mundu buna kindiki na ita abana baito jensi mundu uritata kire kuirana umuntu munatware umuntu munoritare kuirana abantu mbaraba bebairana ndese serikali batu togokana ngabono bagwika parliament abachumbe baito aba MP ndo bapimete sana anyamugo jigweti abantu bali bagwate isikandoro go bajera tore Kumurikiraria birika okorekana isko yorogongo rwa usini go murayibwese Dr. William Samuel Ruto agendrete kuruo kuboria se abakenya go chamo na kobwatana akobea genteke mwasinjire asekirenga yogoskia ense ya Kenya bosio yani yakwa na chinga kiekirana imeye county ya Tharaka Nithi eriogo chake abo gokoroto temeroberio au ya magendro gati abo okoigorwa kwabwe wechi abisi chiobo koreri go se Huduma Center asensemo ya Marimanti meroberio au gati abo meroberio ya mache Ruto nigabaga kuria ira yogotana nache kogenderera okorera abakenya bonsi egasi na kwene kiabuna kiromo Kenya obeire gakorora amagendero abeire kagokora. Lazima tuunganishe taifa letu la Kenya. Hatutaki siasa tena ya kutenganisha watu. Ndio jana mimi nimetengeneza serikali ya kuunganisha Wakenya wote. Ndio tupange maendeleo pamoja. Tupange kulipa madeni ya Kenya pamoja. Tupange mambo ya kulipa ushuru pamoja.
tupange mambo ya masomo ya watoto wetu pamoja, tuunganishe stima pamoja. Mnasema tuungane ama tutengane? Sasa tuungane, tutengeneze serikali ambayo itaunganisha Wakenya na itushughulikie sisi wote, mambo ya maendeleo iweze kusonga mbele. Mpango ya serikali inapangwa kwa budget. Pesa ya serikali inapangwa kwa budget. Hawa viongozi wakipitisha budget bunge, ndio tunapata pesa ya kutengeneza barabara, ya kutengeneza stima, ya kuunganisha mambo yale mengine. Kwa hivyo mimi nashukuru hawa viongozi wenu wamesimama kidete kama viongozi, sio kama wanasiasa. Mheshimiwa Rais, umefanya vile inastahili. Umefika pahali unapendwa, pahali unaungwa mkono. Katika kura iliyopita, Tharaka Nithi ndio county ilikuwa namba 1 kupigia wewe kura katika Mlima Kenya. Na kwa hivyo ukija hapa kwa mambo ya maendeleo, you are in the right place at the right time, serving the right. Tinga kiechio Ruto nigabaga koegerera obokoreri obuya bwayo mu waziri b'oburendi bw'ime Kithure Kindiki oyo bwegabaga koirania ase serikali yase wizara yeyo asate babuna nigaberega korwa ogakubatuka obokoreri bw'obuya sensemo y'oburendi okwene kyabuna obosagani bwabere bokoirana inse ase chinsemo ao ukwana Kindiki oyibo igorenke amona Ruto nigabaga koirari bageri na wakangambia mono ase okumoege na ase serikali yaye nabo igokomwari bagana inda sentunda yende eriyo gokore mirimo ase wizara y'oburendi askireta na nigarachi ko bwatrana na koenekia obokoreri burubuya na kugania abakenya bonsi ko babatoereru na kubwatrana eriyo koreta magendero. Mimi nawashukuru tena, mumenipatia Profesa Kithure Kindiki. Huyu profesa ndio waziri wetu wa usalama, na huyu jamaa amefanya kazi mzuri. Kule magaidi wamekwama, kule Lamu amepanga, kule North Rift hata wale bandits wamehama. Huyu mjamaa anatosha ama atoshi bwana? Aendelee asiendelee? So aendelee na hiyo kazi, asonge mbele, aweke amani Kenya, ahakikisha kwamba watu wote wanafuata sheria, magaidi wahame, bandits wahame, wakora washughulikiwe. Ya kwanza ni kukushukuru kwa sababu umerudi hapa kwetu Tharaka Nithi ili utitimizie miradi mbalimbali ya maendeleo. Asante sana. Jambo ya pili, Mheshimiwa Rais, ndio nimalize, ni kukushukuru vile vile kwa sababu ile matatizo tumekuwa nayo katika taifa letu ya kiusalama na malumbano ya kisiasa, wewe umesaidia kumaliza kwa kuleta serikali ya umoja wa kitaifa ambao tunaunga mkono. Sasa usalama wa Kenya utakuwa imara ili nchi yetu iweze na kupatikana nogo choroko kwa waziri asentunda ya kabera se serikali ya Umrai wese Dr. William Samoei Ruto ya Kenya kwanza nigo bono abara ikorwase umrengo Azimio la Umoja One Kenya bakora Umrai wekama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka Eugene Wamalwa babere bawesokia na kogikeria okochorwa kwegati yabara ikorwase obomo bwa Azimio la Umoja One Kenya nigabara yabuba muchiri Umrai wese na oteba nigabwatekirenga akyogo ita gose kyogo saria obomo bwa Azimio la Umoja One Kenya na wego koreta o watananika no wetana asabara ive kyame kyoni gasensemo yabo baterera nigo bagochia gotigara gotwara umusimamo bwo ko bameyo bwa Azimio la Umoja One Kenya na tibago chia goswase serikali ya Kenya kwanza ibaterera nigo ego siria aba Kenya cinga kecho niga bara yabaterera nigo bagochia kogendera gotenena nabananchi asoko eneke obusibole bwa bere bokorokana imense ya Kenya. Ruto has nominated the top leadership of one of our constituent parties, ODM, to his cabinet. With this move, he has attempted to destroy multi-party democracy and seize control of the parliamentary system. Additionally, Ruto is working to silence the voices of the opposition, both inside and outside of parliament. Ruto's continued cannibalization of political parties. He's done this to Jubilee in the past. He's now doing it to ODM. Goes against the letter and spirit of the Constitution of Kenya. It also offends the NADICO report, the National Dialogue Committee report.
First of all, nobody has offered any position to me or to Wiper. That thing about Attorney General is a mirage. And I want you to, I may be senior counsel, which is okay, maybe that's the attraction. But this guy has been vice president of the Republic, and he has been minister in many portfolios. Do you expect him surely to go and serve Ruto as Attorney General? I think he's expecting too much. Thank you. But in any event, the bottom line is no such thing. We are not interested. Azimio is intact. There hasn't been any offer by William Ruto to Azimio. And Azimio will in any case not accept any positions from this administration. Because Azimio has already taken a position, and our position is with the people of Kenya, it's with the Gen Zs and the millennials who have paid the ultimate price, not positions from a failing regime. We will not join a sinking ship. For those who wish to join, ase chinga kecho nigo egati abarai kurwase kiama kia ODM gati abo mubungo Mbakasi East Babu Wino nigo nonyana babere bakugikeria goseko bamochia egati abarai abo barweta ababeta bagochoro no murai wense kurwase umurenko Azimio la Umoja One Kenya gati abo Opiyo Wandayi Wycliffe Oparanya na Baigo Hassan Joy gati abande askere batere buna ekyonege tambukiro getarike ekeronge nigo batebire buna ekyonigo kirekioro kirekebe anene ase okonia obomo ikiama kia ODM na otana atibago chia wanchira kendra okorekana koreni bago chakogendra kurwana soko ene kia buna aba Kenya babere bagonyora obusifuri bwabo. I'm speaking on behalf of Kenyans who are agonizing because Ruto is antagonizing instead of organizing this country, and therefore it should be disorganized by Kenyans. So on matters ODM, those who accepted these positions, Gen Zs cannot come out to fight for you, and then you behave like hyenas. Gen Zs died, people died, other Kenyans died because of this. You are not party to it. Why should you accept these positions? That is a show of greed, and that should never be tolerated. It therefore came as a shock when senior members of ODM showed up on a list of cabinet appointees announced by Ruto yesterday. That some of our leaders have chosen to join a government indicted by the Kenyan people reflects badly on a party that has always advocated for and stood with the people. We have all along maintained support for the ongoing struggle to address the long-standing governance issues bedeviled in Kenya, and are appalled that we are now seen to be joining forces with the people responsible for these issues. ODM is a national party. We cannot reduce it to sharing seats. Nabara ikorwase kanisa ya African Independent Pentecostal Church of Africa nigo baruro kuboreo cha saba Kenya akoma murai wese chingaki chinyororo riwe ikirania emerobero yaye anene yekirenga yokoreto murembe imbense ya Kenya wetera ase ogokora chingwana okona nabari kinigo abara yabo bigo baruro kuboreo cha saba ya banene beserekali abara ibe chikanisa aba bisabo brendi nabigo aba 90 bonsi asobwamo kwene kyabunango bwatera nabare eriyo gokora emeremo asobwamo eliogoskia ense ya Kenya bosio. We call upon all Kenyans to have patience with the president as he implements the demands of the Kenyans. So far, we have seen goodwill on his side, and we wish to call upon all Kenyans to embrace dialogue and patience. It is our humble appeal that all our actions, all our demands be within the framework of our Constitution. We call for restraint from our security forces, the politicians, the church leaders, activists.
Nigo abarai abasibati kurwasegesa ku kiama babiri bawesokya na kugikiria tingwana icho chigendrete kubwato kwa icho chitari chindonge kubwatikana nogochorwa kwa basibati ase chiwizara au imeyense ya Kenya. Nigo babiri bakwegerera ogochorwa kwa Yeso Ipantu yakuba mu waziri w'uburendi oyokonye uri mu waziri bw'ebintu bitwetana inasbateri naso Ipani nigabwate chinguru naboigo obumanyi nobo bwibokorwa obokoreri borobya ase wizare yoyoburendi na oteba buna tariyere obeiru musibati omutanga ni mense ya Kenya kokore mirimo ase wizara yoburendi. Soipan deserves this appointment. She is up to the task, and we will want to even watch as she's being vetted, because Soipan is one person who has not been associated with any scandals whatsoever in everywhere she has worked. Within the 2 years she was in the Ministry of Environment, she has achieved a lot. Kwa mara ya kwanza mwanamke indigenous amepewa hiyo docket muhimu. Na sio Soipan ndo mwanamke wa kwanza hii Kenya kupewa hiyo docket. Tulikuwa na Omamo, alikuwa waziri wa defense, na tujaona akidhulumiwa venye Soipan amedhulumiwa. Sisi tunasema kama majensi ni good governance ndo tunataka. Mambo na dhuluma ya kijinsia hatutaki. Na hatuwezi kuja tu hapa ati kwa sababu ni mama mwenzetu. Hapana. Tumekuja hapa kwa sababu tunajua anafaa na tunajua anaweza, na hawezi kutuaibisha tukiwa wa Kenya, na hawezi pia kuaibisha the appointing authority kwa sababu atafanya kazi. When it comes to women, we use different standards. You don't look at my capabilities. You don't look at whether I have any moral corruption stain. All you want to look at is my morality. So because of that, I want to tell you, I stand with Honorable Soipan Tuya as a fellow woman. Because my gender, my tribe is woman. My region. Nechinga kibono ebirengererio bigenderete kubwatuka kubwatikana no gochorwa kwa bawaziri ase serikali ya Kenya Kwanza nigo egati yabarai korwase county ya Kilifi babere bakwemurungenerio korusiwa kwa yabisi Aisha Jumwa asekere babere bakumwegererana otana nigarenge ko nigabetega kubwatuka obokoreri borobya ase wizara arenge nabono goteba buna nigabeire gakubakonya mono abamenye ase county ya Kilifi nabono nigo baruro kuboreo cyaso muraiwense akomwali bagana inde eria beka wekirani obokoreri borobya. Sisi kama watu wa UDA na tuko UDA tuheshimu sana uamuzi au matokeo ya Mheshimiwa Rais alipoweza kuvunja baraza la mawaziri na akaweza kurudisha wale ameweza kurudisha, na tunashukuru pia hivyo hivyo mara ya pili kwa sababu ameweza pia kuwapatia nafasi ndugu zetu wa Pwani akiwemo Mheshimiwa Mvurya na Mheshimiwa Ali Hassan Joho. Lakini katika Pwani hivyo hivyo bado hatujapata ajenda, kwa sababu Mama Aisha ama Aisha Jumwa ndio mtu wa kwanza kuuza UDA ndani ya Kilifi ama Pwani akishirikiana na wale wenzake. Na japo kuwa ameweza kuteguliwa katika kipindi au miaka miwili wa waziri, sisi kama watu wa Kilifi bado ni mayatima na tuna haki sisi kupata haki kama watu wengine. Sisi hatuna mwakilishi. Wizara zote zimeenda huko kwa ndugu zetu, ni sawa, lakini sisi twaomba kama walivyotangulia wenzangu, zile nafasi ambazo kwamba zimebakia, Mheshimiwa Rais, twakuomba kata hizo nafasi, mkumbuke dada yetu ase chinga kecho nigo ababwatani bekyama kya United Democratic Alliance kurwase ensemo ya Busia barababere bako moche omuraibense Dr. William Samoei Ruto anene asoko mwaka isiko oyorengo muwazire bwechigosori Ababu na Mwamba kurengana barabona Mwamba nigabaka abeteka gwikirania mange asobokoreri bwaye anene kwenekia igoro yobi bwagati bwebiti na bwegokinya sector yechigosori asekeria bamuganire Ruto komwali baga asentunda yende.
amenyang'anywa hiyo kiti ya sports, na Ababu Namwamba sio tu manufaa kwa wanabusia, lakini Ababu tumeona changes. Tumeona amelaunch stadiums zile zilikwama. Nataka kuambia rais ya kuwa akumbuke ile ushuhuda alitoa ya Ababu Namwamba. Rais alituambia hapo nyuma ya kuwa Ababu kwa ile serikali ya Uhuru alijitolea kuacha kazi ya wizara ili akampeinie nani? Mwanchi wanabo negati ababwatani abagenderete kubwatoka ebirengerere byabo kubwatkana no gochorwa kwaba waziri ase serikali ya Umuraibense Dr. William Samoei Ruto anenekera turachebuna igati abawaziri ababete bakwa isiko babere bakwiraniwa igati abawaziri ababete gagochora ritukure igoro nigo abarayi gosaba bwatani korwase obumo bwa Azimio la Umoja One Kenya abumona obare abarayi korwase kiama kia ODM ababete bako amarieta ababete gakora bene gochia gutenera chiwizara au ase serikali eyo nekera bono to y'abakenya baganyete amarieta yo kobaga kunenkiwa n'ababunge ase bungenene eliyo tomanye mbarabya bawetiwa kurwa bokoreri ase serikali ya Ruto nechinga kiboigo turocha babwatani korwase kiama kia afsa mu Azimio la Umoja One Kenya bagenderete kugikeria engane yo nota babuna kyo tikerie kyorokereri kirekia ekero egatia babwatani korwasa mu bo bagoswase serikali ya Kenya kwanza chinga babete bakoria ira yoko ene kya bunamba chikurwanira obosbore na oise korigereria korengana baromni batero na serikali ya Ruto nigegenderete gosiria abakenya chinga kitwarorere aseri ukoria yo moraiwe kya makyana kikenya musfati Martha Karua nigaberega korikari uko ryo kwerusanania korwase siasa chobomo bwa Azimio la Umoja One Kenya wancho muri rigereria Ndizi TV botamberio tokumanye bunagenderete wataka korwase chinsinyo au emergency ya Kenya asemiro birionsi ya Ndizi TV na botonyora wetera sensemo ya Facebook Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube botonyora wetera Ndizi TV News na wegase website ito na boko ya soma wetera www.ndizitv.net erio togendere gosanga asobwa meretera ne Evelyn Osero ulia twabwetera na sensemo imanyerero ni gakoro kwa Lydia Musena baigo Sara Mumanyi nero ene kyachipicha nerio gicha wikere asenchya bene twaro bulgereri borobya na baigo obutko borobotero tomera neri tukuri ankyo